Seujarah Aceh nyan kheueh sarakata bansa Aceh, dokumen dan surat harta pusaka bansa dan neugara geutanyoe, nyang peuleumah jumlah hase nibak peuradaban tamadun bansa Aceh ateueh rhueng donya. Seujarah nyan kheueh saboh seunipat keu geutanyoe, keu alat ngon uko droe, ngon turi droe, dan ngon peuturi droe bak bansa laén dalam donya. Dan alat ngon uko masa nyoe dan masa ukeue bansa. Nibak seunipat nyan jeuet geutanyoe teupeue, peue geutanyoe meutamah maju atawa ka meusurot u likot, peue geutanyoe meutamah jroh atawa meutamah hana jroh. Meunyoe ka meutamah hana jroh, maka paleng kureueng wajéb tagisa bak sot. Taseutôt keulayi euncit tapak indatu droe. Nyan kheueh nyang teungoh geutanyoe peugét uroe nyoe. Nyan kheueh tujuan nibak Angkatan Aceh Merdeka. 21 Desember 1976. Sabab teungoh tameuteu'oh peukara pimpinan Angkatan Aceh Merdeka, maka ulôn keumeung peugah cit bacut peukara hai waki keutuha nyang phon. Phon waki ulôn Doktor Mukhtar Hasbi, bak watée nyan 32 thon. Gobnyan ahli dalam hai peuubat peunyakét nanggroe su'um, tropical diseases, dan ban geuteurimong diploma barô nibak jaroe Raja Siam, Bhumibol Adulyadej, di Bangkok. Sabab droeneuh nyan na sibagoe ulée nibak universitas di Bangkok. Dalam reuncana kamoe, Doktor Mukhtar akan teutab geuduek di wilayah Pasé. Mukhtar Hasbi na sidroe ureuëng muda deungon sifeuet-sifeuet nyang dinamis lagée na, hingga gobnyan han jeuet keu peumimpén manusia bah that pat geuduek. Ulôn hana hubongan droe nyang akrab deungon Mukhtar, sabab gobnyan geuduek di Medan dan ulôn duek di New York. Ka dum nan treb. Teutapi ulôn meuturi ngon ayah gobnyan, Teungku Hasbi, sidroe ureuëng bakha Aceh nyang ka treb geulakée, supaya ulôn gisa u nanggroe.